iti tunggal pitik ki puso. Ada gurura yung istorya. Welcome iti detaya programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinda ituyen iti sapsapulen masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Nico, agringkan, aldangan. Nico. Mama, makaturturog ak pailaeng. Sa inyo kumasingan ti pan naturog ko. Masakit tumanan ti ulok. Payayaban na ka ni papang mo. Manmano ngamin ang makasango da ka amamigan. Ay na, nagbuyat ka man ngatan. Dandani nagpat na ka nagsarasarita kami kini Kathleen. Sino ang Kathleen? Tsaka mo nga dakayan ayat mo. Ang mga nagpuyat ka manan anagay-ayam iti online games. Madamati ko Vumi kabayatan ti panagay-ayam mi mama. Naka-open mo ti microphone ti pagay-ayaman mi nga online games. Sige mama, ituloy kong ti maturog. Madamdaman ton nga ituloy mo ti maturog. Ang mga na napatag nga ibagakan ka ni papam. Nimat mama. Saan lang makaawatan? Saan mo matakadluan ni ikaw? Di mo ibaga amat maturog pailaan. Riniing ko hanggang masuron sa tanasing atipan naturog na. Isubay ti makagura? Napuyatan ka no nakisarsarita iti kaayan-ayat na. Kathleen sa, di imbaga na anagan na itay. Nagbatpat naglangan na nagsarsarita da. Ang mga pambar na lang dita. Di ko namgit napuyatan na nagayayam. Salpak. Amumatan, dagiti makunko na amilin niya. Sa palitan, dagiti agtutubo. Papa. Mama. Nico, nasaya tabi mangon ka matlaangan, iho. Ala, agtugugan. Tako mamakam ka amamigat. Mapay ka ti bumangon. Kita mantilangam, iti kapupuyat mo. Makaalakan to lang nga ti sakit mo. Maapi ang kalauna yan, iti panagay ayam mo iti daytang online games no anya katimal alam dita. Armando, adda tayo iti sangwanan ti panganan. Anyan sa? Adda sagsaganahan mi a tournament, papa, mama. Katakal ti pusta. Sa bali lang ti premyo. Dayto yan di kong kuna. Dayta ti pangibusam iti panawon mo. Makatulong ka kumamatan kanya kiti negosyo tayo no agnagam ka salbag kang ubing. Manipod nagbakasyon ta. Day tala cellphone mo tisang kaigam mo, Kathleen. Namin anon adinilaw ka. Tagnalang arudan ti Rabi nakasilaw pa ilaang diti kwartom. Madama nga rod nga kay ay ayam akmanang. Agmalmalam kan agpatpatnag. Day ka diti tinurpos mo? Hapay, adda sweldom dita? Ako Ay, no awan ti plano nga agsapol iti trabaho. Ipagnak ti papeles mo. Tao may kagtrabaho ijay Dubai. Anya? Ay, diyak kayat manang. Kasano ka nga rodan? Kastoy kalatan? Anya ti Serbina a pinagadal ka no awan mat ti arapaap mo? Ni manang mat. Huston. Agnak-nakam ka kuman, Kathleen. Ay na, da kayo magtutubo. Win ka di manang. Millennials, kunayo ha? Wan, amok. Dahil tati na ibaga kanyak ni Betty. Di na kanupayan maipas nagti agadal. Gapu kadagita nga online games apakapuypuyatan na. Pards, kunak no saan ka na mauray Itay pa ilang ururayan ka. Nay, mabit lang Pards. Masakit ka di? Tani, nakaluslus yung kamay. No saan ka kumadaglulit? Saan na ka na uray? Madamati pa nagsanay mi kadagiti ka grupo kiti umadani na tournament.
Online games. Anya ka na ya, Pards. Anya ti maghanap mo dita. Litaki din ti pagpuypuyata mo. Ba, katawaan nak, taawan amom ka dagito eh. Adulamin, agsat taki din, oh. Oh, Sige, tagay. kan man ang uminumat. Sabali ti Bishop. Among Pards, amang ano ad na makaala kay ti sakit, no day tati pagpuypuyatam. Kita amang day talangam ni. Nakaluslusyaw kan. Pasensya kan iti pan nakaladaw ko ha. Dandan ni Dinak pinalubusan ni Manang Vivian. Awan pa'y ngamin makalawas manipod dimten. Apay, nagapon na. Agtrab-trabaho iti Dubai. Manipod iti nagadalak iti kuleyo. Nagabruden. Kathleen, nakapimpintas kagayam. Oray si kamot ha. Nataer ka. Langam sabay ti baknang. Adamat basit mabalin ti pamilyami. Ada negosyo ni Papa. Itata nagkita tamatlangan. At adamanan nga agayatakken ka. Oray italaeng. Ngagkita ta. Anyamat na ita sa lunsod mo kanya. Nagayan ayat ta uray saan tapay nagkita, saan ka di? Kaaduan mo't iti grupo tayo iti online games. Adu ti agayan ayat. Ngam, saan da nagkatuluyan? Pasensya kayo mama, no saan ka nakapagpakada kata kayo. Nagkita kami ngamin ken Kathleen na kayan ayat ko. Kumusta kayo, Nana? Maragsa ka na kamakamamukan ka, Kathleen. Amo ni ko ti agpili, Napintas kan aglang ka na simpat, iha. Agyaman nak ta magustuhan nyo ni Kathleen, mama. Nabayag kayo ka din niya agam amo. Nabayagin, mama. Iti online games kan iti Facebook. Aging ga iti nagginusto kami. Mutual understanding. Hala, agsarsarita kayo pailangan. Tagpaisag ka na kiti katulong iti pagsasangwan tayo. Agyaman ak. Ma'am, namsugak pa'y lang. Iti restaurant kami tinakitaan mi, mama. Ang mabayag nga tapay ni Papa. Kaya't ko ang makapagamamutan ken ni Kathleen. Kaya mga noy sudaytan. Hala, mabidlaang tayo nagsabtan. Nico, nadlaw ko naklaat ni mamam. Nadamo ta pa'y lang ti agkita nga magayan ayatan. Saan ang problema dahi ta, Kathleen? Saan ka madanagan kadagit idadakkel ko? Kunak, nagpatinggalang iti panagayayam iti cellphone ti anak mo. Damot gaya man kaya nayat na. Anyamat nga iti makunam kin ni Kathleen. Napintas mo't. Aglang na nga pa na simpat. Nalay ngagpili ti anak ta. Kapag bitlang nakasaritak ni Kathleen, ngam nadlaw ko ang masirib. Nakapagturpos ka numat iti kolehiyo. Barang daytan ti pagnakman ti anak mo. Ngam nagamamu da iti online games. May samot nga adik iti computer. Nya katintay ta sasawam. Kasladyak maawatan ti kayat masawan. Amo madanabasak may panggapiti dayta nalabas panagayayam iti computer wenno panagusan iti computer. Ket nakita kinini ko dagiti sintomas. Managpupok ti anak ta. Takasano, at adamot nga agay ayam ti aramitan na. Uray bagag dayto king ka Mercedes. Adapay la pakaturan na. No, agasawan ton wenno magasawan ni Nico. Mga sawa? Naisudat ang kagasat kini Kathleen. Bareng, di sana mabayag. Makasaritak ni Kathleen. Anya tiin ka rin kanya, Kathleen? Apagbiit ka lang? Narabiang kakit din? Asano?
anon no at tatakas na pasamakan ka? Intulog ko. Ngamin, jakayat nga dadaka sa mapasamakin ko, ana. Agyaman nang. As sino dahi ti alalaki? Nini ko, manang Vivian. Kayan ayat ko. Awan tinagpasyarkan ka? Ngam pagamuan tada iyam among akayan ayat mo? Malaksi no nabayagan agam among kan agar-aram kan ka. Nabayagan, manang. Saan ko alok ko ni Kathleen, manang Vivian? Sige, agpakada akon kat ne. Adayo kay ti pagawidak. Sige. Agannad ka iti panagmaneho. Yan agyaman ak ti panangitulnog mo iti kapsat ko. Inuray ko lang ang nakapanaw ni Nico. Tadyak kayat ang mabainan ka. Tanasaya at matimpakita na. Nadlaw ko ang nagulbud ka kanyak. Manang Vivian. Ibagam laang ang tipod no. Nagamamo kami kinini ko. Tanagkagrupo kami iti panagay-ayam mi. Nagsiningit kami. Aging ga iti. Nagayan ayat kami, manang. Asaan kayo pa'y ang nagkita? Asidag ti balay da iti syudad, manang Vivian. Sakbay ngayon tuludnak. Impasyarnak pa ija balay da. Baknang da. Ngam nasayat mo iti dadakkel na. Nasaya at timpakita ni Nico kanya. Ngam natingiting mo ka di, ana imbag ti ugali na. Agayan ayat kami pa'y laeng met. No saan ada kami tagkagasan. Anya nga rod. Ado mo ti kasta akadwami. Anyan ti ko na. Kasta kayo ka di itan nga tutubo. Ay ayatak ni Nico, manang Vivian. Kasta jak magustuhan dahi ta panang isim mo kanya ka ba? Relax, Pard. Seryoso kami noon. Pards, nakita ka na dyan kadvo mababae ah. Apo, nagpinta sila. Nakita na kami gayam kini Kathleen. Well, kaayan ayat ko. Ha? Kablawan ka, Pards. Gayam tagpili ah. Tiyamok, naging kakalangit ti ayayam. Mamam, adu mo tinam amok kay Facebook. Katkatawa anak nga may sakamat gayam. Bad trip nga rod. Nagadumot hugot na. Tsak maano, san ti makichat iti mabayag. San noon niya laditan ti pangawawisan na kanya kapag ay ayaman. Talaga di mo amuti sumurot iti oso, Bert. Anya, abak kayon. Kaya tsupay, takil tinamnamak ang mga bakintun tournament. Naka-online gayam ni Kathleen. Awaga pa lang. Oh, Nico. Kunak no din akong madlaw ah. Nakiyayaya makadagiti kagrupo tayo. Pulos asaan daan ang abak kanyak. Wen gayam, anyati ko na ni manang mo maipapan kadata. Pinalutpot na. No kasano nagamamuta. Siyempre, yung bagak tipod no. Anda ko ti problema iti relasyon ta? Awan mo tipo na. Payam lang tan ti kapsat ko. Saan nga agpayak mo lang ti bakasyon na. Na-strictong sakit di. Nujak agbidot, awan pa'y nobyo na. Ang mga no di na pinapadasan tinakiayan-ayat. Wana, gapuday ta kanya. Ato nga ti sakripisyo ni Manang Vivian. Tapno makaadalak lang. O sige nga Roden. Ituloy kong timakiayayam, Kathleen. Saksamag lang ang tinaw din ah. Mangrugi ka din kay Ayam. Adamdam apay. Imagak nagkuyog ta. Apay, ipawil ka din ni manang mo? Awan ti problema na iti relasyon ta. Ang mga no pagungtan nak, no maamuan na tinapanak. Talaga nga istrikto kan ka na. Kas kalaubing ti pampamayan na. Wan gayam, kaano ka din agsubli dya Dubai? Tsaka mo? Oh, adan chat.
Mangrugi tayon. Aya, Labanan. O niya, nakasagana kang Kathleen. ay, jak namnamaon ang mga baka ka. Grupo tayo, iso ang masapol ang mga bak tayo. Dakkel ti panagtalag ko iti kabailag. Namin ano na nagkampiyon na. Tawang pa yung remor ni Nico. Adadakit na nakapupok nung maminsan. Napadan na. Impakada na nga kita da kano kini Kathleen. Hangam sumipngatan, awan matlaangan. Nawagak man kit di. Sige. Sa dino ti ayan mo, Nico, sumipngatan. Mama, adda pa lang dito pagkaangayan di tournament. Nga magawid akto nito madamdama. Siyagman, ti makisarita keng wana. Iho, kasarita na kagano ni papang mo. Urayan na ko na makasangpat, mama. Oh, Nan. ni, inidap na ti cellphone na. Oh, Saan pa'y nga tanalpas ti tournament da? Talaga na piyangan ni ti panagay ayam na. Mabainak kini Nico. Iso asikalaangan ti ungtak. Manang Vivian, didak ko man ungtan. Uri ta nakasangputak matan. Ngam nagulbot ka kanyak. Sorry, manang. Pakawanan dak ko ma. No amukla ko mga ijay ti papanang. Ay Kathleen, balasang kan. Nakaturpas ka pa yan. Nagayan ayat kayo kininiko. Ngam di kayo pa'y matgayam nagamam mo. Manang Vivian, No di ka lataag nakam. Pilitan kang itugot ijay Dubai. Ngam uray nga taagtakan to ni ijay. Ang mga nudimon to matla may yulot ag trabaho. saan ba't nga ta manang? Ngamjak kayat ya gabrod. Bayan nyo, tagsapol ako niti pagtrabaho. nagmalmalem ka kanwa na turog. San kan ngagpuyat pay. Sumurot kay di opisina inton bigat. Papa, Agnakim ka kuman. papa. Anya kumati malalam, iti pan nakaapiang mo iti day tangay ayam. Awan pagtungbalan ti biyag mo na sayat. Papa, saan kayo kuman nga gungat? O sige, umayak ti di opisina inton bigat. Nasayat. San ka ba't kad nga ungtan? Bagbagaan ka lang. Papa, maawatan da kami kumang agtutubo ita panawen. Ngam, saan nga iti amin? Depende di masagnan. Sanda ka mat apinanuinuyan kan mamang mo. Sige, papa. No, dapat kaya yung ibaga kanyak. Madamdaman ton. Pag di ko sakpay. Sige, sige. Madamdama lang, mangrabi ita yon. Taimbag, tay manugot ni Nico as sumurot kan kain ton bigat. Parang daytan ti pangrogyan ti panagnagam na. Nasayat lang no kasta. Ngam no nailasag nanday ta nga ramid na narigatan amay kat. Ininot. Adan tulat na panagbaliw na. Ay, Masino nga taday di nga maawa garab-grabi. Hello. Naimbag nga, Rabi iyo, sir. Siyak ni Bibian. Kabsat ko ni Kathleen, akaayan-ayat ni Nico. Vivian. Anya ti may paay ko. Saan ko maadito yung telepono ti pangibaga? Sige, sige. Itag ko ti address ti opisina. Danunan naktuyay. Urayan niya nga oras inton bigat. Awagan kayong tunga umuna, sir. Sige, sige. Kat naimbag arabi iha. Jack pala maawat ti pan nakaabak ko iti tournament iti namin sang aldaw. Damok ti maabak. Ni Kathleen. Naka-open ti microphone na. Tapos lang nakasarsarita na. Hello? Nico, Oh, naklaat ka? Sino di lalaki a kinasaritam? Saan ka nga agulbod kanyak? ay? Ni Drake na jay. When? Amamok ni Drake. Isumat lang ang adlaw ko asaan nakaamaadaywan iti madama tournament. Dua kami kadi, ha? Ano ka dito itapang panunot
ka lang di ay tekniko. Di na kumamot pagduadwaan. Nga maapay kasarsaritam da dya, Drake. Tagulit nga rod. Loko da dya, kaya't nan sakit di ti makaraman. Uy, Nico, agkakadwa tayo. Bayamon. Naliklikak lang yan. Tsaka kaya may sagmak ka. Maminsan pa yung agsarita kayo. Ang mga nusaan ako na makatapil. Wala, nakaputputong kamay. Diyak kaya't nga da mangagaw kan ka. Nangarunakat kadwa tayo pa ni Drake. Kasaritak tulaan iti nasayaan, tasardangan na kun. Tsaka kaya't nga da saan tayo apagkikinnaawatan nga kakadwa. Kathleen, anya nga tanog kasartalaingin. Ha? Oh, apay. Di mo kayat? Naklaatak lang. Kasaritak da papakin mama, tapno ag kasartan. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kasangon no ipaypayso ni Nico. Ay ayatak ni Nico nimot man ang Vivian ti pampanunutak. Amangan na saan nga manukot. Pilitan nakit nga rod nga alain nga trabaho iti tupay. Takot nga rod kayat. Awan iti arapaap ko ti agabrod. Makamuditan. Talaga nga taakayatan ni Nico nga kasar kami. Namin ano nagtuktuka kitiri daw ni Nico. Ngabjak daw ure asim mungkat. Nakasaysaya ti panakisarita ken kuana idirabi asar nga agpuyat. Talaga di na maliwayan ti agayayam. Saan aday tati pagpungtutam abigbigat, Armando? Sobrang kalatan iti opisina. Nga mapampanoy-nuyan, hindi kaya't nangar aramidan. Kanayon abagbagaan ta. Masapol, ngagsarita kami kini Vivian. Amok ngagpadada kini Kathleen, iti problema. Saan mat nga ta, Armando? Ang mga nusumursurot lang ni Kathleen ken ni Nico, takayan ayat na. Hanggang alabay tainton makariing, ibaon kunto iji opisina ni Nico. Nawis ka dito kantina ta nasaysaya na pagsaritaan ta. Jadi kahit mo mamirhinda, Vivian. Si bubusugak pailaan, sir. Uray kapikin sandwich latan. Sige. Mian, mangdad ka man iti sandwich kan kape. Tatarman dulatan tiyawag mo kanya. Nasing-singit di pa nagsarita ta. Ay, Tata Armando. Amok nga ado ti trabaho yo. Ibagaklatan ti gagara. May panggap ka di kadan Nico kan ti Kathleen. Nagulbot ti kabsat ko. Napandagayam iti tournament. Mawatang ka. Agpapada tayo ti problema. Kanayon mo tabagbagaan mi ni Nico. Mangnamnama kami kini Mercedes. Ani Kathleen ti makapagbalbaliw kini Nico. Papa, awan mat katan ti makunayo kanyak. Tinungpal ko ti kayatyo, ang saan kayo mat anadano ni di opisina yo. Danapatag ngay nasikasok. Panawanan ang masursurom ti agtrabaho. Tasan kit dia day talay ayam ti amom. Papa, saan kayo naagungat pa eh? Bayan nyo, agtrabaho akon. Tapno nakasagana akto nindo nag-asawa kami ni Kathleen. Anya ti kunam. Oh, kas taon na akig tutyo, Papa. Kinasarita ko ni Kathleen. Kaya't ko nag-asawa kami. Namnamaam nga umanugot ni Vivian. Ang mga nayadayo na pa'y tikabsat na. Gat bilitin na nagtrabaho, iyabrod. Anyo ti kunayo, Papa? Nagsarita kayo kadi kini Manang Vivian? Sana mabalin na yadayo na ni Kathleen kanyak.
Ay na, Mercedes. Nalukoy ko ngagpaiso ni Nico ngagtrabaho ay opisina. Ngam sa bali man na problema na ito eh. Papa, anya ko mati problema no ikasar ko ni Kathleen. No kaano lang ang anagayan ayat kayo. Ita, kayat mo nga kasar kayon. Nabayagan nga agayan ayat kami kini Kathleen, mama. Iso na lang tanabit pa nagkita kami. Anya ayat problema yung kankwana. Nasingpat ni Kathleen. Ba't lagayam? Di awan nga ro ti problema, mama. Sana bareng-bareng di pampanunod ang masarkan. Panagunam na kasagana kan ngag pamilya, di mo pa yamot ang trabaho, ay ayam la damom. Amo ka saan da kabaybayan, papa. Awan di bay bagayo. Rinugya akong trabaho iti opisina yo. Saan ka di? May karim ni Sarding Mon, ti pan nakaapiang mo ka dagiti online games. Ha? No desidido kan ang mga asawa. Masapol nga agnakam ka. Iso man. Papa, mama, ti kayat ko amang kada kayo. No manugot kayo nga agasawa kami kini Kathleen. Pagsaritaan mi pa yan na imbag tayo kini papa mo. Kat panunod naman ana imbag. No talaga anak kasaganat kan ang mga asawa. Kasano dahito yan, Armando? Talagang sa desidino ni Nico ang mag-asawa. Kalpas mi lang sarita ka ni Vivian may panggapiti na itabanag. Sa bali man na problema. Wan nga paiso, umanugot nga ta ni Vivian. Nadlaw ko ang naingad ni Vivian, kapsat na. Ang mga nupilitin na sumurot king kuha na iyabrod. Yadayo na kinini ko. Anya? Ni bagagditan kinini ko. Nadlaw ko akas lang makaungat ti anak mo. Ay ayatan unay ni Nico ni Kathleen. Kat mga nusaan nga umanugot nga agin na tayo ta. Anya ti kayat mo asawa ni ti dayta? Amang ano dahi ti pagnakman ni Nico. Noadan pamilyana. Mabalin nga dakalin tigam iti dayta. Ngam kasano ni Vivian. Kasano ang maalukoy tayo? Nasayat ko ba? Nagbaliw pa iti panunot ni Nico. Nakasarita kong dagiti dadakkel ko, Kathleen. Talaga ka diya kaya't mga kasarta. Oh. Apay akas tati sa ludsod mo kanya. Agtokyad ka? Gapo iti da Drake? Imbagak matinken ka adi mo pagselosan ni Drake. Sana ka daka sa babae. Tapno dua kayo apakiayan ayata. Ano kasta? Awan ka po na asaan ka nga umanugot nga kasarta. Ningamin man ng Vivian ti pampanunutet. Saan ato bang tikabsat mo no kaya tanti agkasar? At datan iti umno nga edad. No saan na kayat? Sumurot kan kanyak. Ha? No isang pat ka ijibalay. Awanan maaramidan na. Pangasim, saan mo kumamot nga ramidan ti kasta? Bayam, kasaritak to ana imbag ti kabsat ko. Ulitin man ti ko nam, Kathleen. Agkasar kayon kinini ko. Among ka diti pagbaga? Manang Vivian. Ay ayatak ni Nico. Among, maluksawag kan kaading ko. Sinayang mo, ti arapaap ko kan ka. Talaga akayat ka kumangaalaan ijay Dubai ngagtrabaho. Awan arapaap kong agtrabaho iji abroad manang. Kat? Kasano ka latang arudan? Gapo, tabak ng dagiti dadakkel ni Nico? Nagsakit mo ti pa nagsarsarita manang. Pakawanan na kumaading ko. Manang Vivian. Saan ka nagsangit? Ang mga nung may buyog akpay. Pasensya kan. No nasabrak ti panakisaritakan ka. Ngam pampanunutot nga minti pagimbagam. Anya, agkasarkan. Dito tijak magustuhan kan ka, Barta. Makapainisulto ti panagkakawan. Relax, pard. Kaslawan ti nagkaduan tawad.
Anak manog, patingga ka lang iti pan naka-addict mo ti online games. At ano biyak? Gamsi ka. Awan. Kahit saan mo napalubusan ni Kathleen kasta. Di ka mapabasol parts. Napintas nga min. Katsakto nga riti best man ito nagkasar kayo Saan pa yan nakapagtutulag dagiti dadakkel ko kini Manang Vivian? Kat ipalubos mo adi matuloy. Nico, baklang kayo. Kalpasan, anaawagan ka. Kati manugot ka pagsasaritaan tayo ti kasardan ni ko kan Kathleen. May kamitap no matulaga na yung bag ti kasarda. Bibian, umanugot ka kadimatlaan, kadagiti agayan ayat, ngagalaysadan. Numabalin, saan kumapailaan? Plano nga itugot ni Kathleen ni J. Dubay. Agsangit man. Nakapagtulag kayo na imbagan kinini ko, Kathleen. Wala na. Ay, ayatat ko na hinini ko. Ala, tulagan tayo nga rudan ti kasarda. Manang Vivian, agyaman natin manugot kayo matlaan. Kaya't kung agkari ka, Nico, di mo kumabaybayan ni Kathleen. Kalpasan ti kasaryo, agsubli akto ni J. Dubay. Ikarik Manang. Ayayat ag unay ni Kathleen. Maragsakto iti danak. Nalpasan ti kasarta, Kathleen. Agasawatan. Nakaragragsaka. Ay, etin ka na hindi ko. Congratulations, Nico! Kathleen! Agyaman kami. Apo, nagasat ka, Nico. Nakapinpintas ti asawa ma. Kablaawan kayong agpadpada. Manang. Naimatangak ti kinaragsakyo kabayatan ti seremonya iti kasar. Sabay ko ma, tasaan nga agbalbaliw day ta kinaragsakyo. Ikarik Manang Vivian. Jack dadaalan ti panang italakyo kini Kathleen kanyak. Namnama day ta, Nico. Dudwa kami lang agkabsat. Ket manipod pimusay dagiti dadakkel mi. Siya akong tinagbalin apan nakaina ni Kathleen. Agyaman Manang. Papa, Mama. Umasatig kayo, tagpipicture tayo. Sakbay amapan tayo iti reception ti kasar. Aging gaita. Nakaragragsakat ni ko. Kita lang niya. Agasawatan. Nagamam mo talang iti online gaming. Aging ga iti nagayan ayat ta. Saan ka kadimit lang agbabawi? Awan pulos pa nagbabawik, Nico. Ay ayaten ka. Saan ka kadimit lang nga maikawa? Adimon ka din na ni Manang Vivian? Narwama kun. Manipod nagadala kiti koleyo. Pinanawan na kun, tanapan nagtrabaho di abroad. No saan nga tapi ang nagkasar? Ang mga no pilitin na kasumurot kan kwa na dyan Dubai. Jakmat kayat. Awan iti arapaap ko ti abroad. Gabuta saan mo akabailan ang mapukaw na? Katsi ka. Kabailam ang mapukaw na. Jackie Palobos. Uray anya ti mapaspasamak. Kathleen, kumamakam ka na mamigat. Abay ni Nico. Sumarunong to ka noon, Papa. Agmurmuray ka nulaan. Sapay kumatag na kaman ti asawa, tag-asawa kayon. Sika tinamnamaan mi ang makapagbalbaliw kinini ko. Amo ka masirip, kan managam ka. Agyamanak, kainawat dak. Awan gayam, Papa. Agtrabaho ak kumamat iti opisina yo. Sige. Awan mo tila tararamidim dito balay. Day tangarot ti pagbabainak. Kanin para matlaang iti masakbayan may kanini ko. Aglalo inton addan anak yo. Agyaman ako na ikan ka, Kathleen. Amok asika ti mangiturong kanini ko. Ito man ti magustuak. Nagkuyog kayo ang nagtrabaho. Papa, anya ti aramidek? Urayin tayo lang makasublit ti sekretaryak di opisina. Adala nang ibaunak kin kwa na.
Isu ti mangisuro iti aramidam. Kat sakto ti assistant manager, papa. Oh, Apay nga katawa ka, Nico. Ang mga no ti amo ni Papa kat ang angaw laeng ti panagtrabaho ma. Kababain. talaga asurwan kay ti trabaho, Niko. Paparan na asan tumot lang nga si kati mangimaton iti negosyo tayo. Ag tinulong kayo nga gasawa. Agtugawak nga rodan dito sango ti lamisaan ko, papa. Ibagayon tulatan ti aramidek. Oh, apay nga may saka nga may dito'y balay. Intulod nak ni Nico manang. Ngam agsubli. Kadwanan to da papakan mama. O may dakon palubusa. Saan pa yung nga itatipline ko? Ne, apay analiday tinangam. Manang Vivian. Mabayag man na saan tangag kita. No saan ka kumapay anak kay asawa ka ni Nico? Itugot ka kumay jay Dubai. Man. Nga maawatan ka. Agsingsingpet ka kumaading ko. Kababain ka da Tata Armando. Ganda na Mercedes. Anya to, Rasan? Rini ko. Awan ni diabay ko. Nakatugaw iti sango ti computer. Niko, anya tararamidam. Ito yung muratan ti maturag. Agayayamak. Isardeng mo daytan. Saan ka nga agpuyat tani? Ada trabaho tayong tong bigat. Saan nakasingaan? Mababa ka kon. Ni manang Vivian. Ayun kaya, manipod idi na pan ije Dubai. Italahan pa yung umawak. Oh. Asino dito? Nagrabi laki din umawag. Ni manang Vivian da ito eh. Ala, ituloy mo latati agay ayam, takasaritak biit ti kapsat ko. Hello, manang Vivian. Kapu iti kinaado apa ka kumikumak iti trabaho. Italaang amasangop ti umawag. Kumusta kayo ditan? Nasayat mo't lagta, manang. Awan madla ti problema yung kininiko? Awan, manang. Naragsak ti panagdang namin nga gasawa. Nasayaat nga rod no kasta. Ket Tata Armando ken Nana Mercedes. Kumusta damat? Nakasaysayata ka niyak, manang Vivian. Nadado mga rod. Malaglagip ko ida. Wen. Amok ana imbagda. Iso ana talgad tiriknak anang italag kadakwada ken ka. At danto napapaot a parang salita ta. Rabi ilauna yun dita. Pakumustaan nagtulangan ka danana ken tata. Uwan na, manang. Bayading ko. Bye, manang. Agan-anad ka kumadita. Nagkakamakaman di pa nagsuyaab ko. Nico, umuna ako na maturog. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kariring mun sa mga Kathleen. Mga nusan ka pa yan nakamurmuray. Alah, mamigat kan. Naimasak mo itang tinaturog, Papa. Mama. Lumamlamiis nga minan ti panawan. Kat nini ko. Naggidan kay kuman arimuari ti kwarto yo. Agpada kami ang naladaw ang nakariing, Papa. Agin inat ka nagsuy-suyaab. Pinanawak iti kwarto mi. Ato, tinapatay nga si Kaswa kayo opisina. Agkuyog kay itong nagasawa. Sige, Papa. Ungayam. Nisardeng na ka din na may pinsan ti pa nagayayam na. Dala tabundaway nga gayayam, Papa. Pasaray nga min awagan dagiti ka grupo na. Ha? Saan magkitiakas Karina? May bata na dayta. Narwaman. Siyak, Papa. Mama. Ikarkarigata kan ngay sardeng. Dayta nga min ti pangungungtan ni Manang Vivian kanya kidi. Kat masapul nga agbaliwakon. Itatad na nasawak. Kababain ka na kayo. Kathleen, namnamaan mi asika ti makapagbaliw kinini ko. Ay, gayam. Dandanin mo ito nalipatak. Pakpakunustaan na kayo
gayam ni Manang Vivian. Imawag namin idirabii, mama. May sa oras ko dito opisina. Masan pa yan nagsayan di trabaho ka. Awan kayam. Apay nga awan pa lang na gidi agasawa. Nawagak man ni Mercedes. Michi. Itimplanak man pa iti kape. Winsat! Barang sumbatan nak ni Mercedes. Hello. Oh, Amok no niya ti mawagap Armando. Matagtakan ka lagi tinamangururay ka daniko kan Kathleen. anyaya tinakaimber na anda. Ay, nagbayag arin hiriing ni Kathleen ti anak. Anya? Napuyatan ka di manan? Talaga ka di asan na amasang dengan dahi na panagayayam na. No anya laon ay ti adda dita. Adda lang aro din asawa na. Sana bali, at dadan iti dalan. Sige, sige. Ituloy kong trabaho. Nico! Wala ka din, di ba pasamagan ka? Tandanita na disgrasya. Naituglap ko. Anya? Marano ko mangamin. Yung muna kalatan na simra kini opisina. Dandan ni alas 3 tayo makaturog ak. Nico, sigurado ka kabaglam tek maneho. Mga naman disgrasya ta. Nagistayan tan. Nagrigat ti mapuyatan na sumbra kiti trabaho. Nagtaksita ko malangan. Nico, please. Isardeng mo nga minin, di pa nagpuypuyat mo. Agbaliw kan. Itay pa lang nga madlaw ko nga awan gaganay kayam. Kasla di mo mayulot yung trabaho. Nasakit ti pagbagik, papa. Nagkakapsutak. Saan ko maditoy, di pagsaritaan ta. Ngam, at asawa mo. Agbalikan, anak ko. Papa, awan dakis nga aramidak. Di masansa na panagpuyat mo ti kapun. At di ka makatrabaho na sayat. Di mo ibaga. Nga nadapay lang, di pa nagpuypuyat ti pang panunutan. Ngam ti paayam iti nananay panawan ti asawam. Awan problema kada kami kini Kathleen, papa. Maawatan nak ti asawag. Nga ta? No saan kayo pa analpas iti kaya yung ibaga kanyak. Mabalin ka di. Di tulangan balay. At adalangan siya maipas na trabaho. Abos na makaturturog ak. Sige, sige. Michi, itimlaman iti kapinini ko. Tapno mamurmura yan. Winsat! Sige, panawan ka pa dito opisina. Tapno may pasnik mo tiyag trabaho. Kimot lang kami na nagsubli ni Kathleen. Ni Bart. Kanya nga tati ibaga na kanya. Hello, Bart. Hello, Pards. Sinurot kayo tayo kini Kathleen. Tiyamok no sa dino ti papanan nyo. Napan kayo magamit ti opisina ni Papam. Di mo kadi pa mo agtrab-trabaho kami iti office ni Papa. Okay kadi. Nakita kami ti dandan ni pan nakadisgrasya yo. Kasanon no agdadagsan ni Kathleen. Saan pa yung masikog ti asawak? Anya! Tadya kinapintas na. Anya ka na ya, Pards. Nagkapoy kan. Di mo samot masikaso na yung pagti asawa ma Kanya kadi talaga ti bagam kanyak, Bart. Siyempre kayat ka kasarsarita. Pards, makasi nga kadik iti trabaho. Saan ko pa lang kami na masurutan una ti trabaho? Uray, tas si kamot ti boss da. Ayun gayam. Dawasan kinton malam. Amo ko no sa dino ti pangawisam kanyak. Amo ma, ta sa anak mo min-inumin tinasanger. Nay, dagiti katropam samot lang tiket mo akakuyo ka, Pards. Inidip nanti cellphone na. Bibiyang ko pa na makasuron. Oh, iya. Ada ka pa ilagayam dito'y salans. Pwede ka pa ilasimrak iti seledyo. Nagpalpaak laeng, mama. Amangan ko nak no umawag namin ni Manang Vivian. Okay?
Kumusta ti trabaho may opisina? Saan ka kadimat lang marikatan? Saan, Mama? Masurutak mo ti trabaho. Saan ka unang agbambanog, ha? Lumabalin, kaya't konti matan iti apo ko. Nasaysayat numasapa mataan kayo iti anak. Uray ka sano kumangayat ko, Mama. Awan pa'y mat. Kansan pa'y siguro apanawen. Sige. Inak maturugan, Mama. Nakasango ka manan iti computer. Sino ti kinasarsarita mo iti cellphone mo itay sumragak dito'y kwartuta? Ha? Nito perda dyan. May sa katigiti katropa. Nico. Nagsinaay ka. Ada ka di problema? Sapay ko ma, tadi mo kagura to ibagakken ka. Mangnamnama nga minda papaken, Mama. Asyak ti makapagbalbaliw ken ka. Anya di kahit masawin? Imbis nga ipayan na kiti panawen. Ad-adamot na nakasango ka dita computer mo. Kathleen, agmal malamtang agkit-kita iji opisina. Anya ka diti kayat mo? Jack agaliwaksay? Sige. Ituloy mo ti agay ayam. Maturog ako na. Di mo ka di mangmanggag. Itay pala nga giniring ti cellphone mo. May sugsugil. Di mo pa ilang min sitong bata na. Nimot baby yan da ito eh. Apay nga taasi ka ti inawagan na. Mabit lang. Siyang batak. Hello. Sapay kumata, Jack na singa ti panaginanayo, Tata Armando. Kumusta kayon? Ay kat, nasaya at balasan ko. Kanayo na makumikom iti negosyo. Nimbag to lang na makasulsurod ni ko kan Kathleen. Kumusta man ti kabsat ko? Masirib di kabsat mo. Nalaka nakasursuro, hindi trabaho na. Agyaman ta, nagnakimot langan. Idi nakaturpos. Saan na nga inis man ti nagbirok iti trabaho? Amoyo mo tiga po na. Gagangay sa dayta kadagiti agtutubo ita apanawan. Agam nagbaliwan. Napasnekan iti trabaho na. Napanan nga tanini ko. Diyak na puutan na rimwar. Kakaiso na ang bakasyon. Namnamaak nga ipasyar na. Awagak man kiti. Atayta. Agring ti cellphone nan. Oops, Kathleen, abay. Diyak na puutan na rimwar ka. Sa dino ti ayan mo? Sumangpatak turat ta. Kadwag na ito perkan ti tropa. At da kami dito nalawang internet cafe. Anya? Saan naklakit di ang nagbidot ni ko? At da tournament yun niya. Madamdaman to nung ituloy tatag sarita. Dandani kami mangrugi. Sige, bye. Nico! Kinitapnan. Di mo na amuno kasano ang masaksakitan tiriknak. Tsakon marikna ti kaadak iti puso, Nico. Nico, si Mangpit kakayaman. Nadlaw ka di da papakan mama ti sasangpet mo. Rabiin. Sigurado. Narnakandan. At nabukot ko atulbek. Kasta ka di. Papi ngagluluwa ka. Ay, ayatan na ka di. Api akas tati sa lodsot mo anyak. Saan ka kuman ngayon kalay saan ka ngay ayatan? Ngamin, dagon marik na ti kadak ti tapuso. Anya ti sasawin. Maturog takit din. Intun bigatan ti panagsarita ta. Noan niya labitan ti ipagpagam. Tay talaunay ti pagkasairat, Nico. Sanak nga ipapayan ni ti panawal. Tila ang pakapnakan tirik nam tinapatagkan ka.
Oh, kasla makaungit ka ng ilok at itirida, oh. Kanya turasan. Itay pa arimuar ni Kathleen na napan nagtrabaho. Nasakit ti ulog. Nasingat ipan naturog ko, mama. Ay, napuyatan ka manan idirapi. Sana ka lang amin na nasango pa ni papangwa kasarita ka. Mabalin ka di, mama. Ituloy ko pa lang ti maturog. Saan ka sumrakit ti opisina? Madmana ti bakik. Indun aldaw tulatan. O naklakit din ano mga asawa kan. Nang namnama kami kini papangwa ni Kathleen ti makapagpalpaliw kan ka. Ay, masyan kami iti asawa. Nagsangsangit iti kinasarita mi iti kalman. Papa, ada ka di kayat yung iba ka kanya. Ay, kayam. Ato iti pinaaramid yung kanya. Kabala mo ti trabaho mo diti opisina. Ngam nadlaw ko nakaulolimag ka. Napas na kaklaang iti trabaho, Papa. Madlaw ko mat, mapilpilitan ka nga umisam. Nakapagsarita kayo kadi kanini ko sakbay, asimbrag ka di opisina, iya. Di rabi Papa. Inuray ko ang makasangpat. Ngamitay bigat. Maturog pa ilaan nga pinanawa. Ay, uray san ka ngagsasao. Amo kad naparikot yung kinini ko. Yak pa'y ngamin nasango aki nasarita. Oh, papa. Apay asaan kayo ang nagkuyog kini Kathleen? Nasa pari mo ari opisina. Imawag ngamin ni Vivian ken kuana. Ken na panainruar timpawit na kwarta ti asawam. Di yu pa lang kami kinuyog. Ado ti trabaho ki opisina. Amangan wadan iti dalan nga agawid. Oh, Armando. Si magpat kagaya man. Kadwa anak mo na makisarita iti anak mo. Papa, apay. Anya ka diti problema yung kanya. Dakkel. Unak mo nagpalpaliw ka. Saan ka kati ama asyan iti asawam? Mama, awan dakis nga aramidak kini Kathleen. Kasta ti kunam. Ngam di mo madlaw. Mapaspasakitam ti reglana. Saan mo ang maipayan iti umno a panawan? Niko, talaga ka di adikag nakam. Addan asawam kitagbalbaliw ka kuman. Sangsangkot mo pa ilang. Rumor ka manan? Sanak mat nga matayo. Mapanak lang iti kwarto da papakan mama. Anya ti impulong mo kini papa iti opisina na. Nagtinulungan dak dagiti dadakkel kong inungtan. Madamdaman ton ngagsarita tanikuan. Mabaitak lang. Oh. May samat ni Bart. Nagulit. Hello, Bart. Nay. Napudot sakit iti ulo ma, Bards. Relax. Ayun gayam. Nakita kita iti asawam. Kat? Nakita nga nakasarsarita na alalaki pare. Anya? Pudno ka di dahi nga ibagbagam. Paya na si Dungit ti Rupam. Saan mo ta nakalukat ti computer mo? Imawag ni Bart. Nakita na nga adda ka no kadbam alalaki. Asino dahi jay? Ni Drake. Naira na nagkita kami iti remittance center. Agpudno ka kanyak. Nalimod ka di nga agkit-kita kayo iti dahi jay alalaki. Niko! Anya dayta? Agat atap ka Sumbatan ti saludsad ko! Makaungot ka matin kanyak. Naira na lang nga nagkita kami ka ni Drake. Uray mabaybay anak. Jakmat ka ba alam timang lipot ken ka? Pudno ka di bagbagam ha? Niko. Kaslasaan ko maapat yan. Ngam napatpatag ngamin ti panagay ay ayam mo. Ngam ti ipayan na kiti panawan. Saan naglakit din ang maawatan? E dinto ta saan ka matabaybayan? Kaya't kumatagaliwaksay! Niko. Agbaliw ka kuman.
Sana nakasidi. Agasawatan na. Kasanon no at danto anak ta. Kathleen, saan ko maaday ito ti pagsindupyatan ta? Dahil ito ti laglag ipem. Jakon kayat ang maamuan nga agkita kayo ti Jaya Drake. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nangagmi ti panagsinsin nung batyo nga asawa. Kunakman no nagbaliw kan. Apayasan ka pa'y langag nakan. Lujak ko manangag. Saan ko kumapat dyan? Kasta ka din ti panakaapiang mo? Anya apan nakaapi ang kisasawan niyo, mama. Pinabusuyan da ka idi baga mga asawa kan. Gaputan namaan mi ani Kathleen ti makapagbalbaliw king ka. Papa, mama. Dito lang tiliwliwat. Ipaidam niyo pa'y kanyak. Ado ti mabalin mo apagliwliwaan wino pagkaliwaksayan na sana rayda. Kada nasawam, iso ti ipayam iti panawan. Sana ka lang agtimtimag ka nagiti na palabas nga daw. Naglaw ko, di mo mayulot yung trabaho gapo iti puyat mo. Naimbag pa'y ka ni Kathleen. Napas nagtrabaho. Awan pa'y nasapang ni Sir Rick mo iti opisina. Gaputa ka na yun ka amapuyatan. Anya tinarabid mo dinabi. Linibasam di asawam. Pagtitinulungan takon. Agalos ka! Tadi ka tumtumagag. Di ka kumamakago, anak ko. Sika pa niya dagamas ng gaglok sa ko. Da kami pa yun, aradakar mo tagpakpakumbabakan ka. Tumagag ka kumamad. Mabutang kami. Amang ano tayo ti apa nagtimang datail iti panagdan na yung agasawa. Dahil ti abanag, ti mangdadali ti relasyon ni mama. Saan ka katawa ta mga numatibab ka loko? Di mo yalang-alang ti patigmamikin ka. Laglagi pam, anyaman abasit, dumakal maawatam. Tayo yung manti ko nakpards. Paguston nakmat sa paminsan. No, nyala di tanti pagsayangan ti oras mat. Saan nak man nakatawaan? Anya ka laya, narigat no seryoso kalaunay. Ayun nga yan. Nakasarita mo ti asawa mo, may panggap ka dahi, agwapo nakita ka kinasarsarita na, Pards? Katropa mi matlaang dahi, Drake. Saan na akabagalan na agawan ti asawak? Nay, iti dahi ta pa nagsasaom. Karibal mo, dahi Drake kanya. Ibagam lang. Taikantay ti pagnakman na. Sa akong di makaamoy ti dahi tao. Kaya't ko ti makapag-relax. Iso pinatkat ti awis mo. Nangag ko akin na sarita dagiti dadakkel na ni Nico. Awan lagta. Ni Manang Vivian. Hello, Manang. Onya, kumusta ka natin ko? No saan asyak tumawag? Di nakmatan malagip nga awagan. Pasensya kan, Manang, ha? Makumikumak namin iti trabaho. Uray iti rabi eh. Kaslos saan nakamamati. Awan kayang, kumusta kayon kanini ko? Nasayat mo't, Manang. Madlaw ko ang mapilpilitan ka lang nga umisa. Ada ka di problema? Manang. Ti amok, abaliwan ni Nico. Ngamsan mo't gayam. Naimbag, ta nagsao ka matlaan. Idi pa'y nga agad atapak. No, mabaybayan na ka matlaan. O may kalaangan nagtrabaho dito'y Dubai. Manang? Kaya't yung asawa na. Agin na dayo kami, kanini ko.
Maripo di tayo nakasangpet ta di opisina. Nakasango kay ti computer. Abang ano kayat mo, apay nanaan dagi ti matam. Rumor ta pay lang tayong tagmerienda iti kantin. Madamdaman ton, Papa. Sana pa'y amabisin. Agkapiaklatan. Naimbagtasan pa yan nakarwar ni Michi. Michi! Itimplahan na kami man iti kape. Kalbasan na, pilaan na kami iti merienda iti kantin. Alah ka babain pa'y ka ni Manang Michi. Isyak tulatan di makamu nga agtimpla iti kape mi kun ni Papa, Manang Michi. Saan kan nga agtaktak pa'y ang mga iti meriendami. Dahil ito'y launay ti dayawag keng kaiha. Awan gayam. San ka di pa ang imawag di asawam? Saan pa'y, Papa? Ang mga naimas pa'y laang titurog na. Pasado alas 13 iti parbangon ni tay agidda. Anya? Dahil talagid din ti pakapoy-poyatan. Nungay makaalay ti sakit na. Papa, sapay ko matasaan. Kaasimat. Bayan nulatan no day tati kayat na, Papa. Girl, I need you. Aldaw gaya man. Diyak na po ang tiro war ni Kathleen iti kwarto mi. Mama? Ay, naaldawan ka manan anagring anak ko. Kasano mapuutam nga iti ipapanaw ni Kathleen. Kat ni dandan ni pangaldawan ita kalamaring. Nagipulong ka di ka na kayo. Nasakit ti pagpagik. Pagkakapsutak. Kurang pa titurog ko. Kasano adi ka kakapsot kat kanayon nga agpuyat ka. Saan ka kati ang matanagat? Nga mga numakaala ka iti sakit mo. Mga naklakit iti gusto, Mama. Kaya nag-vitamin sak. Rumarakin din madamdama. Mapanak agkaldo. Agpaluto aglangan iti katulong. Ay, Nico. Apayati ka mo ilaagpaliwan, anak ko. Kasto'y kadilatan aging ga iti addaan na kiyo. Nasakit ti ulok, Mama. Saan ako man sermonan? Diyak mo. Hanggang no kasto'y akanay na maliwayam ti asamam. Ang mga no saan nga agsikog. Anya ti ko na Mama? Apay, tagtagiba si tandak. Ay, nala, mabitlaan. Tagpaluto ak iti pagkaldom. Mapan ka tumano ni di opisina, inton madamdama, ha, Nico? Saan anapan ni di opisina ni Nico? Napanan na nga ron. Rimuaran kalpasan anak kapangal daw kami. Ang mga no nakipagkita kadagiti katropa na, Mama. Aon mo ti sabali nga amo kapapanan na. Saan ka di nga inawagan ni Bart? Diyak lang mo, Mama. Na yun ni Nico. Sige, Mama. Panawan kayo pa eh. Armando. Nadlaw mo. Mapilpilitan nga umisam ni Kathleen. Kasarita ka na yung bag ni Nico ito sa mangpad. No, mabaybayan dumakal na iti a problema na gini ang asawa. Kitamangan, no anya pa iti pagtungpalan ti panagdinada. Tay tama ti pagtantanagag. Ano apay asaan mo't laangan nga agnakam ni Nico? No daduma kaslasaan na nakapapati. No anya launay dahil ta apakapapiyahan ti anak ta. At mabaybayan na pa iti pagrebengan na iti asawa na. Ay, nang namnama talakit din. Ani Kathleen ti mang papaliw kan mang panakam kinini ko. Itala nga maamiris ko ti amin ang nagbigdutan sakit di. Talagan sa adi pa'y nakasagana ni Nico ang mga asawa. Yak namnamarin na mapatasak ti agluha akas to eh. Diyakon marik na ti kaadak iti puso ni Nico.
akon marik na ti pamatik na. Bye-bye aklaan. Iko, sabay ko mata di munto pagbabawian dagito'y ngar-aramid. Si kamot lang ang timangar aramid iti wagas. Tapno inot nga umadayo akin ka. Sabay ko nga. Tasaan nagto ababalawen iti agbalin apang ngedeng ko. Ay tamang ti kunak parts. Kasta ti pudno a lalaki. Oh, toast. Awan man lang ti pulutan ta. Awan ti problema iti dayta. Sa anak pa yan naka-order. Waiter. Oh, wawawan. Dayta. Nasinyasa kong ti servidora, parts. Amo dalatan no niya ti magus-gusto ka pulutan. Ayun gayam. Kumusta mat dagiti ka tropa? Okay damat. O, apay na damag mo ida. Amangan no kahit mo mati kumadwa. Unsa? Kat ni Drake parts. Saan kayo kadi ngagkit kita? Wenno ako'y kuyok? Apay na lagip mo da dya tao. Pagkatropa kami. Yamsan kami ngagkatutdutan. Kalaat sa dayta a desisyon mo, Kathleen. Ang mga no, makmakla at kalaan. Diyak inarapa abti agabrud man ang Vivian. Nasaysayat sa nga paiso. Numadayo agpay lang iti din natin asawa. Urayak lang nagtibayo iti dayta nga imbaga. Dumakdakkel sakit din di parikot yung agasawa. Anya ka di ti talagang agpaiso apanggap mo, Kathleen. Kaya't ko ang maamiris ni Nico. No at dapay lang patag ko kanikana. Agbabawi kan? Idi pa'y lang amin nga ibagbagakin ka. Manang, di na kumamat babalawan. Ay, Kathleen, panunutom kumaan na imbag ti amin. No, kayat mo ti agabrod, takayat mo nga adaywan ni Nico. Sa anak nga umanamong. Manang, pilpilitan nak idi. Kaya't ko nga minti maadaan iti kwarta, manang. Padasag ti agabrod. Parang kabaglang. Panunutom ana imbag ading ko. No, desidido kanton. Padasag. Uray dua atawan laeng agtrabaho ka dito'y Dubai. Nasakit ti ulo. Maulawak. Diyak kumapay bimangon ng mabisinak. Naimbag ta nakaringkan, Senyorito Nico. Papa, saan kayo kanipay anapan di opisina? Oh, anyat orasen. Awan mo tinikatling dito kwarto mi. Nagsubliak tapno kasarita ka. Di ka lang mabain iti asawam. Mabaybay am launayan. Papa, bigbigat. Agsersermon kayo manan. Haganos ka! San ka kumaamakang iti ungat no at danakem mo? Agsusukutan dagiti bisyom. No ammo mila kuma nga awan di pagnakmam. Sanda ka pinalubursan na anang asawa. At adang agsakit ti ulo kadagitang ibagpagayo, Papa. Ganabam! Aganos ka, loko! Sikat kararamid bitlag di pagsakitan ti ulom. Di mo kumayalang-alang dagiti patigmaan mi kan. Saan ka kadi ama asyan kini Kathleen? Awan madingar aramida kiti asawak mo. Kasta ti kunam! Ngamdakkelan di pagkorkurangam. Di mo mapanunot ama paspasakitam ti asawam gapu kadagitang aramidam. Kasla awan mo tan ti patagnakan ka ti Ket asawam. agbalaw kan tulangan numapukawan ka iti asawa. Nagsubli kayo mo tadagos, Papa. At to yan ti pinaramid yun. Hindi sumlatan iti lamisan iha. Pinanawa ka dagos ti asawam. Makamo ni mamang mo makisarita king kuan at mabusurak. Nasaan na kayo adengdenggan? Bayan yun, Papa. Apay, saan ka ding agsakit tinaka mo king kuan? Talaga na ilasag na siguro dagiti aramiden na. Mabalin ka diya masapa nga agawid inton malam, Papa.
Oh, ada ka din na bata ka papanam. Kuyugan ka langan. Agyaman naklangan, Papa. Amok nga Duterte Aramida niyo dito opisina. Ah, sige. Sige, Papa. Panawan kayo, Pay. Ladingitik mo agilimid akta kayo, Papa. Sapay ko ma. Tasaan dakto akagura iti daytoy nga aramitek. Nairugi ko na naipagnadag iti papeles ko ngaag-apply manang Vivian. Apay, naskan ka di pala nga mapana kay Manila? Uri saanan, Kathleen. Makaamon ti gayem ko amang ipag nakadagiti daduma amasapol mo, itiyaay mo ditoy. Sapay ko mata iti mabiit. Makapagtayaba kon manang. Papanam, Kathleen. Ninsamot ni ko dayjay. Sige manang. Baliwan tantong tiag sarita. Sige, bye. Nasimangkot kagaya man ni ko. Nalipatam itay ti computer mo ngayon ni Saan mo ayaw awan ti saritaan? Sige. Tangay lang gagmumutlaan ti pan nakisarita ka ni Manang Vivian. Ibagakon. Agabrudak. Tapno sa anak ama kasi nga iti kayat mo nga aramitan. Kinilat na kami. Iti daytoy anamuan mi, iha. Kaapay, iha. Nauma ka din kinini ko. Saan ang mabalin? Saan ka palubusan, Kathleen? Nalpasan ana ipagnakdag iti papeles ko. Para iti panagabroad ko ni ko. Masapol nga umadayo akpay laang. Iti kasta. Mariknam ti kaaddak iti puso. Anya ti kayat mo asawan iti dayta, Kathleen. Mama, Papa, pakawanan da ko nga iti panangilimid ko kada kayo iti daytoy apanag. Napanunot ko ti agabroad. Tapno makaurnungak iti para kanya. Saan ako manugot nga daywan na, Neko, Kathleen? akalba ka lang. Malagip mo, timbagaking kay tinamigsan. Ano di mo sa dingan ter aramidam kat mapukawang ka iti asawa? Ha! Hala, pagsasaritaan tayo anay bagay to eh. Agpagpakasya. Palubusan ako maniko. Kaya't ko apadasan ti agabroad. Uray dola ang atawan. Katulitan. Sapay ko ma. Tamarik nakton ti kaaddak ti tapuso. Kamaudyanan na. Adda ka matlaangin dito'y Dubai. Manang Vivian. Apa yung sakit ka? Agbabawi ka kadi? Ako na. Mailiwag ka ni Nico. Maawatan ka. Imbagak idi agpanunot ka na imbag. Inawagan dakpay dagiti dadakkel ni Nico. Akasarita ka tapno ibabawin ti panagabrod mo. Masaksakitan mana. Kamin. Jakon marikna ti panangipatag ni Nico kanya. Anya talaga ti planong iti daytoy panagabrod mo, Kathleen. Kaya't ko nga ikan iti panawan ni Nico. Tapno ting-itingan na no addaak iti puso na. Wano ad-adaan na patpatagkan ko na ti pisya. Agtib-tib bayo ak iti daytang ibagbag. Kasano no agtungpal daytoy iti pan nakarakrak ti panagasawa yo. Kayat mo kadi ang mapasamak dayta? Ay at ti asawak man ang Vivian. Padasik laang ti akaprod. Oray dwala ang atawan. Ang mga no, di mo munto matlag maibturan ti ilong mo kinkwana. Sayang laang ti ginastos mo. Lipas at ti kontratak manang. Nasaysaya at mata nagkaproda. Tapno makaurnunga. Nasaysaya at no adda kabukbukudak a kwarta manang. No, dayta ti ko na. Saan ka nga rod ang mabain ka dagiti katugangam? Nagpakadak na imbag kadakwada manang. Naawatan dakmat. No pa'y, saan dak ko maapalubusan nga abroad. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nabambanog ka man, Arman.
Doon sa lagi titi na si ka sa medyo opisina yun. Kasi nasipngatan ka na gawin. Nagpaayaba kiti meeting kadagiti empleyado. Sana traffic ak. Ni Nico. Narimor itay kalpasan ti pangaldaw. Inaldawon arumor kalpasan ang nagaprod ni Kathleen. Basol na matlaang no apay ang nagabrod ti asawa na. Kanya kami di sirbina. Numabaybayan na matlaang ti asawa na. Ang matanakan-ak. Ang mga numaisungsong kinipart. Makamoy ti biyag na. Ang dandakim na. Parman to. Nauma akon ang magkisarasarita king kwanan. Amuma, masaya ka na kiti papano ni Kathleen. Sana ngayon pangag ti panagpakpakaan sita. Hanggang kas ko na. Barang dahito'y kumatipan nakautob na. Dakala po kaw ko iti opisina. Nadaras ang nakasursulo. Nga oray ko maisunton ti mangimaton iti kumpanya. Taawan namnamak kaniniko. Nag-abroad gayam ni Kathleen. Iso gayam masikapayan tinagawis nga ginong tapards. Nasakit tinakam ko, Bert. Saan ko pinalubusan? Impapilit na ti kayat na. Naguray ka man, Pards. Saan nga ta? Ang nagtulagan da kini Drake na ito? Ulitin man ti kunan. Ang mga ano nag-abroad mo ti Drake? Saan ko nga minan na makikita kayo? Salbag ka! Sige! Bumangon ka! Lumaban ka! Salbag ka! Ani ko, di na bagkungan. Manipod din tingak dito ito pa eh. Saan kami pa nagsarita kan Nico? Puro rayak nga isuti umawag kanya. Awan. Talaga nga tangawanan ti patig ko kinkwana. Ampok. Nasakit tinakam na. Iti pa nang ipapilit ko nga agapruta. Anya kalakit din ko. Kasano no nalawanam ni Bart? Da kayo mutan di ang pinatay nga gayam. Imbis nagnagam ka. At adamot ngawan nalindag at urungan ti biyak mo. Basol ni Kathleen. Saan ka nagpabasol sa basol mo? Apay ang papasolim di asawam? Apay, anya tinagsubagan nyo kini Bart? Kagurak baga na, papa. Baga na kitin nga mga nagtulagan ka no da Kathleen kan direct ti panag-abroad na. Sana ka ba ilan nga aramidon ti asawam dayta? Gaputa ay ayatan na ka ni Kathleen. No, ayatan nak. Apya pinanawan nak. Basol mo kunak manan! Pinaybayam! Pulos! At di mo impaayan. Iti atensyon. San mo ka di pa yung maawatan ti kapuna? Ulitak tumanan. Basol mo matlaan. Nga maimbis nagnakam ka. At adang agpakadakas ka, loko! Girl, I need you. Nico, agyaman nagtanauray ko matlaang ti panangawag mo kanya. Mangiliwag ko na yun ka. Kasanong ipagam amagiliw ka kanya. Idinto ang pinanawan na. Para iti masakbayan tada ito eh. Ano santa ko mapailaang ti panagin na dayuta? Ingga garantin matayo kanya, saan ka di? Pangasim. Santa ko man nga agsubang. Ti ororayat. Mariknak ti kaadak ti tapuso. Mariknak da ita apamatag mo. Agpadno ka kanya. Nagtulagan nyo kadikin direct ti panag-abroad mo. Anya ka ti da ita apang panunutam. Kumaw kawawa ak iti pamatag mo. Ngam na paayak nga ikanak iti panawan. Pagawin kan. Anya, sayang ti ginastos ko anak abroad.
Nabiit lang ang aglabas ti dua atawan. Kasapay na kumanta nagbalbaliw kanton. Parag ko na. Sinugsugan na kanimanang mo. Pamarang lagayam. Saan na maawat nga agasawatan? Nagbidot ka iti pampanunutam. No silulukat ti panunot mo, Nico. Maawatam. Asikamat laeng ti aking basol iti amin. Apya siriring kayo pala yung mama. Dandanin tang nga terabiya. Nakita, nakalukat pala ang nagiti silaw iti silet mo. Padamakat ipayla ang ti panagayayam mo, iho. Inidip kong tilaptap ko, mama. Inawagak ni Kathleen. Nasaya at inawagam mo't lang ti asawam. O kahit kumusta matan? Awan bibiyang ko iti kasasad na. Pinanag ko lang. Ang mga nupod no sinurot ni Drake iti Dubai. Anya ka din day ta pampanunutam iti asawam, iho. Saan atakas a babae ni Kathleen? Imagakan ko na mama nga agawid din. Anya? Nawan pa'y makabulan na iti Dubai. Dakal, tinagastos na. Saan na napatag ti kwarta, mama? No talaga napatagakan ko na? Nico, bagbagaan ka man ang anak ko. Pangasi, agpaliw ka kuman. Yagnam naman nga umay ka diti opisina. Nasaya, no makapanunot ka matlangan namang tulong kanya, iho. Makaturturog ak pala ang papa. Agar-ara pa kabigbigat. Napagbiddo takit din ni Mitchie ani Kathleen. Niya? Ang angawan kayo lang, papa. Iliw ko lang atakin ni Kathleen daytoy. Awagak tumanan kat pilitan nga gawid. Agtrabaho ka nga rudan. Uray naging nadayo kayo. Sana na dito bang ti panagpinatagyo. Di mo mo, noan niya ti arapap na para iti masakbayan nyo. Nakigtot ka niya. Ang mga nuti amom kat igagarak ti mang patungparkan ka. Nico. Basta una ti butang mo. Saan mo ka di na ilasin ti kotsek? Manggayang Bart. Pasensya ka ni tinapasama ka rata idi. Nabartay ka kami na. Basol ko, Nico. Ang mga may kaglisman ng tidilam. Saan mo na ituloy nga ibaga? Ang mga numalawanan ka manan. Tsaka nulitan. Delikado pa. Sige, sakaya mo ti motor mo. Sarutan nak. Mapantaginom. Uray apagbita lang. Adamat laeng nagnaanan ti panang pagpagakin ni Nico, Armando. Sapay kumaat, agtultuloy yan day ta pa nagpalpaliw na. Ngam kaslalang-alang ti panagtrabaho na. Inrapin na tinagayayam. Sana kas Karina ang maikat na dayta. Tanakairwaman nan. Iramraman na pa pag ang angawan ni Mitchie. Ada ka no, pagkakaingasan na kini Kathleen. Ang mga no niya ti pagtumpalan dayta nga aramiden na. San ko ngay palupos, apaglukwan na ni Mitchie. Nga babay. Impakada na itay akasinarak na kano ni Bart na makikapya iti gayem na. Saan ko ana uray ti sangpot mo di rabi Kathleen? Ay, ngam uray ta. Adamat bukod mo atol ba? Ni, agkapi ka lang? Makapigsa ka nga raw iti dayta? Kasla makaturturog ak pailaing manang Vivian. Nga masapol apilitot ti sumbrik iti trabaho enton madamdama. Kanayon nga min ti overtime mo. Nalpasin nga adaak dito'y abroad manang. Iso nga ipamaysak ti trabaho. Tapno mailiw-liwag ko ti iliw ko kanini ko. Ay, maawatak deta nga riknam ading ko. Amok nga agbabawi ka.
Ngam ano sa mun, Kathleen? Itay pa nga awagak ni Kathleen. Ngam saan nakasungbatan. Papi nga ta. Ni man manang Vivian ti isa rin kawagan. Sabi ko mata mawagak. Eta. Pagriringan ti cellphone na. Hello? Manang Vivian. Nini ko da ito eh. Oh, nakaawag ka man. Kumusta? Awawagak ni Kathleen. Ngam saan nakasungsungbatan. Rimor kami anasapakan papa. Ba't maturog pa ilaan ni Kathleen? Kanayon nga nga ag-overtime iti trabaho na. Isoda kayo lang tinawagak. Nasayaan mo at napanunod mong awagan na. Nagbidod ka no panunutam asinugsugak ni Kathleen. Tapno adaywan na ka. Kaasyam ti kabsat uni ko. Gumaw-gawawa iti pamatik mo. Manang Vivian, ay ayatak ni Kathleen. Kasaritak na papakan mama. Umay ko danunan ti asawak dita Dubai. Anya ka di dayta mapampanunot mo. Basol mo no apay ang napanunot ni Kathleen ti pimanaway ni Madayo. Papa, saan ka din nagpatingga ti panang babalawyo kanya? Saan ka kumana makisim nung bat kini papag mo? Saan mon araribukan ti panagtrabaho ti asawam? Urayam langan amalpas ti kontrata na. No ipasnag mo ti mang tulong kanyak amang imaton ni ti opisina. Di mo mapupuutan ti panaglabas ti duwatawan. Kaslay gaggagaran ni Kathleen ti mangliklik kanyak. Saan ka kumangag panunot itikas na? Saan nala kaya tamasayang ti panawin na? Iso akanayon ti panag-overtime na. Apayasat ka pa ebimangon, Kathleen. Adda ka di madi-ariklik na, ah? Kasla, guri-guri nagnarod man ang Vivian. Aguyak ka na. Agpanatungak pa yun. Anya? Ang mga ano naakaran ka mo tin iti virus. Nakadaanod mo tin dito Dubai ti COVID. Banog kan puyat ko la siguro dahil ito'y manang. Kasano nga min, kanayon ti overtime mo. Agpa-doktor ka, tapno masigod no anyaman dahil ta amarikrik na. Paliiwag pa iti bakik manang. No jaklat ta maimbagan. Kalpasan ti panagtumar ko. Isunton. Kapilitan nga agbakasyon ka pa ilang iti trabaho. Sapay ko mataging bagak adagos. Sayang ti aldaw adyak makapagtrabaho. Awan gayam. Nakapagsarita kayon kinini ko. Kasla makaungat anang ibaga kanyak nga umay nakasukunan dito'y Dubai. Manang, sana kas ka rin ang aramidon na dayta. Sige, iturog ko man pa'y. Into na saya tiriknak. Awagak to da papakan, mama. Kung naklaki din, ipaypay sumasurutan ni Kathleen E.J. Dubai aparts, ah. Kinasarita dak man ang dagiti dadakkel ko, Bert. Inawagan ka no ida ni Kathleen. Kat nagpapakasi abagbagandak. Ah, kasta ka di? Imbag man ta. Aging galang dito ti saludsod mo. Ah, wala parts. Amo ko ti saksak bayak. Ibagak ko nakitak ni Drake. Kat amang ano, agungat ka. Kat may kaglisin tadilam anang ibaga. Makapaawan ka iti ganas. Sige. Ibusan tanda ito yung inuman ta. Tagawid tantan. Ane, parts. Makaungat kan sa manan, parts. Ang mga noaddan tumanan masauda papakan mama. Numabartal ka nga agawid. Mama, saan dak kuman gaungtan? Nakainumak, ngam sa anak na bartek. Nico, apay no talikod ang mga minan ni Bart. Likli ka moon. Anya pera ti kayo,
Mga rugin aliklikak ti panagayayam ko iti online games. Nood ako man ti Kathleen. Agparangak ko maanasingpat kan kuan. Agan anos ka kumapay anak ko. Agkita kayon tumatlang iti asawam. Oh, isumot lang na saan ang matimtimak ni Papa. Napas naggayam ti panagbasa na iti pagiwarnak. Wan nga rod. Ay, amom iho. Nakadanon ka nun iti Manila ti virus a COVID. Anya? Uray di Davao, kat adda ka nun. Ne, kasla nang nagkunday ta adamag, mama. Agraira ka nun ti COVID, itinaduma-duma pa sa ti pagilian. Kan iti balasiw tao. Ay, makapadaan naglakat nga rod. Abaya kastoy. Malaglagip ko ni Kathleen. Nasaya at nun imbagan kan. Kanahan ka matan ngagsakit, Kathleen. Lagagat ka ngamin unay. Sayang ti kundaway ang manayunan ti madgada. Tam na manayunan ti urnong ko. Numalpas ti daw atawan na kontratam. Agabid kan. Ikarimbi ko. Ibayan na to kumamagtan itinaan-anay apa naman. Sabay ko ma. Tamarik nagtun ti kaagdak ti tapso. Ay ayatan ka, Kathleen. Nico, ni Kathleen ka di day takasarsaritam. Uwan, mama. Apay akas lang madanagan kayo. Ay, saan mo tanday to eh? Ano din napasamak ti ko? Naipasidong tayo iti lockdown. Anya? Ay, abang ano may raman ti negosyo tayong agrigapay lang ang anak ko. Sige, ituloy mo ti makisarita kini Kathleen. Ni mama ka di dayta? Mabali na kasarita, Nico. Mama, kasarita na kakano ni Kathleen. Nalpas kayo ka din na nagsarita. Ala, kasaritak mama ti Kathleen. Katni, mailiwak matan kan kuhana. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nakamulang lang kamatlatan, Kathleen. Anya ka diti nagsaritaan nyo kini Nico. Manang Vivian, nakurang laangan ang makatawan. Agdua-dua no kasanwa makaawidak. Mailiw kan sa unayan iti asawam. Problema manang, awan ton ti agbiyahe. Uray eroplano, gapo iti pan naka-lockdown iti Luzon. Dumakda ka sa talagang tilubong. Ti problema kita, ang mga maapektaran ti trabaho ta. Kasan o nga rodan manang? Adumat nga tati ornang mo. Taawan mo't unay naggastusam. Ikararag ta, saan ta unay nga agriga. Ngam, kasan o nga tanti panagawid kunto manang? Saan kumapailang aday tati panunutan? Numanupay abulat. Barang addanton flight. Imod ti pagbutbut nga ta Mercedes. May sardeng pa lang tinegosyo, aging gay ti ada lockdown. Armando, awan ti mabalin tayo. Sa pasat dito a pandemya. Damat kit di ornong ti bangko. Nga masapol ti panagin ninot. Tasan tayo nga mono agbayag da iti winusan. Aywan kayam kasano ni Nico. Aday ti silad na. Awan mo ti mabalin nga aramitan. Pabor da iti kingwana. Santa mabalin na dilawan. Ipapas na ti gay ayam, agmalam, agpadnag. Uray di pa'y maturugan. Mama? Papanam, nakasugat ka? Saan mo ang mabalin ti rumar? Papa, nagtutulag kami ng kadagiti katropak. Daw asik ni Bert. Naka-lockdown tayo. Saan tayo mapalubusan a rumor? Aging gakala ang iti silad mo. Anya? Kumusta nga tan ni Nico? Mailiwak mo tan iti asawak. Anya da ito yun na napasamak. Kasan ni Tana? Umalatiwak iti kwarto ni Manang Vivian. Tapno sa anak ang masikuran.
Sapay ko ma, tasan nga agbayag, asaan kami ang makastrek iti pagtrabahuan. Uray kaya't mi kumamot ti agawid. Awan mo't pagluganan mi. Agay-ayaya makiti umawag ka, Bert. Awan mat sa baling nga aramidag. Nagrigat ni nakapupok. Paborking ka, iti agdama ka sa saad parts. Makapauma. Waray kayat ko tinumar, ta umayak ko madita balayo. Saan mo ta mabalin? Salbag. Awan pa'y pagkatang iti arang. Makapasiguro. Lumok mag-adi na uwas na tao no kastoy lang parts. Anya pa'y ngay. Mangan maturog ti trabaho da tao. Naimbagking ka tasaan mo aparikot ti kwarta. Paknang kayo. Saad da iti abroad ni Kathleen. Nagsardeng da ka no agtrabaho. Mariribu ka nak. Pampanunutak no kasanon ti kasasaad ti asawak. Dahil tirigat na, tasaan nakatulong ti trabaho yo kunimanang Vivian. Mangup opisina kayo. Wen nga ron, kat saan ka nung nga essential ti trabaho mi? Tato mamatanda anak. Kasanon no agpaot, asaan kami ang makatrabaho ditoy? Kasaritak na papatapawitan da ka. Nagsaran sama ti negosyo yo. Kathleen, sakbay ko matipan na kalakdaw nyo dita. Nagawid kayo kuman. Saan akas ka rin na, Nico? Sa maysa, awanan ti pagluganan ng eroplano. No kumating parit nam ti patikkin ka. Nasakita na. Tadi nakimpaayan iti panawan iti adak tita. Papasulan na ka di. Sige, saan ta na pagsalitaan tayo ta? No kaano ta makapagkita tsaka mo? Sana mabalin. Kasla kon konsensyaan na, Kathleen. Kalkalpasyo ang nagsarita kini Kathleen. Nakarupangit ka manan. Agin na dayo kayo lang arunan. Agsubang kayo pa lang. Ay, saan mo nga amo, no? Kaano kayo nga agkita? Dahil dati pagkasurunak, mama. Konsensya na kit din. Binaybayak ka, no? Aday tamad tipod, no? Ay. San ka di? Armando, saan mo kuman nga ipalagipay? Saan mo alapdan ni Papa, mama? Amo ka babalawan da? Saan ko mana panurot ni Kathleen tinag-abroad? Ngayon paayak iti umno apanawan. Jack ni nam na makas jeti aramidan na. Tamok. Awan ambisyon na nga ag-abroad. Amo ka masiksiguran kan, iho. Saan ka kumaamapukawan iti namnama? Nagbidutak, mama. Ngayon anya pa iti mabalin ko. Sa nakibiyang pelang ti agdama mapaspasamak. Di tay pagayatan dagiti ang mapaspasamak. Di tay namnamaan ti kalata pa nagbaliw ti taray ti panagbiyak iti sangalubungan. Apeng agsangit ka, Kathleen. Kasla nanggag ko itay akasasaritang hini ko iti cellphone mo. Nagsubang kayo ka di? Nadlaw kong amin manang. Nakasuron itay pagsalitaan mi no kasano nakadano nakititupay. Basol na matlaang. Yamsan matkit di aday tati pagsangitak manang. Mailiwag iti asaw. Amok anarigat ti mayedayo iti patpatkin na. Saan ko maarumbang anagin na dayo kayong agasawa? Baknang ti pamilya ni Nico, kat diyo problema ti panagbiagyo. Amumot manang. Awan ni tira pa apko ti agabro. Ngam nasakitan ako, nay. Ita, tamarik na akong ti kaadak iti puso ti asawa. Ay ayatan na ka ti asawam, Kathleen. Day talaan. Ada bisyo na asaan na naibatan. Adamot pagimbagan ti panagabrod ko. Tanakaurnungak manang. Ngam, kasanungatan. Saan mo apukawan tinamnama am ading ko? Wen manang. Kanayon nga ikarkararag ko.
Asa pa'y lakumatasan nga agpaot daytoy alakdown. Apay nginidip mo ti telebisyon. Naumakan nga agboy-boya. Ay, nagtagsan ti parukong ko amang buya kadagiti may padpadamag apim mo sa iji pandemya. Nang runa, dagiti nagkado bangkay anatay, ti balasi tao. Nakabutbutang Armando. Ambo ka nakabutbutang dagito yung mapaspasama. Nga may karigata, mapagkalma, hindi pa kinakam mo kan Rignam. Wan gayam, kumusta nga tan ni Kathleen? Nasakit ang lakit di pa nagsinong batang agasawa. Awagan man kiti. Nagsardeng ka no ti trabaho ng agkapsat. Kasanupay nga tatibiyagda. Uray kayat dati agawid, awan ti pagluganan ta. Sige, Wan. Awagak ni Kathleen itamat laan. Bert, kasano anak ka umay ka dito eh? Naglibas ka lakit eh. Pastor kanak, sakbay nga damakadlo ka niya. Darasan ti umunag. Ano? Ramraman ka. Niya ka na ya. Mandanagan kan sa manan. Mabudang kan sa amat ang mabalo da parts. Anya ko mati pakabaludak. Si kakit dia. Bilibak no kasano anak kadanon ka dito eh. Di mon problema da ita. Ti parikot ko ti pagsaritahan ta. Pautangan naman. Hindi talang ti bagam. Di mo pala niyawag. Kasano nga ron ang maalak ti otang. Nadyak umay dito balayo. Salbag. Problema kita ano kasano ti panagawit ko. Maasyanak una iti kabsat ko na Mercedes. Mariktak ang nagbabaawin ang nag-abroad. Saan may ama babalaw ti kabsat mo? Saan nga impangag ni Nico? Nagigdod kami lagan, hindi na amuan mi ang nag-abroad. Ngum uray kasano nga iliw da iti tunggal may sa. Agpatingga dalaangan iti awag. Pasapol nga aganos da. Okay, kumusta kayon kini Kathleen? Naimbag no saan kayong mutlang agsaksakin? Kaasi ni Apo Diyos, Nana Mercedes. Okay, kumusta ti panagbiagyo? Ang mga no na mabalin ko ngay tulong. Maawatak ti kayat yu asawan. Agyaman aklaunay, Nana. Kabaalan mi pa'y kini Kathleen. Saan kayo amadanagan? Taaywanak na imbag ti kabsat ko. Malas. Naabakak manan. Ang sana mabalin ajak makabawi. Nico, kaya pa ilang agtok-tok to. Apay ka di mama. Kunak no niya tinapasamak mon. Mama, Anya ter akamitin nyo dito silad mo aya. saan da ko manasingan mama? Kat ni mabakak. Anya di pakab-abakam. Ay, mabitlaan. Di mo ibagaan na sumuk mumutan ti online gambling. Anak ko, pangaasim. Isarding mo kumanday tanga aramidam. Nakasubli kayo gaya man kinimanang Vivian iti trabaho yo. Uray ti negosyo ni Papa. Naglukat matan. Nico, ano tinaramidam? Agin inom kay Tiara? Basit lang dahito eh. Pagliliwaga kiti luksaw ko. Agin na tayo talaga, Rogan. Santa nga amuno ka anong akita ta? Santa nga amuno ka sanong akita ta? Dahito nga rin ti kaluksaw ko, Kathleen. No amok la kumakasto ti mapasama kiti. Saan ka kumapinalubusan? Santa ko man napagsaritaan day ta. Ta ang mga no day ta manan ti santa pag kinaawatan. O pwede ko nam. Sana ka marigrigatan dito eh. Mailiwag una yan kan Nico. Uray siya, Kathleen. Kaya't kamat ka na makita. Mama, saan kung saan akabailan? Ang mga naday tayo ti
Ipatay ko. Iyo, anya ka din tayo tangay pagpagam. No saan kami nagkita kini Kathleen? Nasa isaya at lahangan amatayak. Diyos ko, anya ka din tayo tangay pagpagam anak ko. Alam, mapit lang ha. Awagag ti doktor ti pamilya tayo. Kat dito balay ti pang check upan dakan ka. Mama. Anawain da ka ni papang mo. Ikan tumad kami nang italtalag. Ay, insarding mo kuman at ti panagin inom mo kin panagsigarilyom. Adlawan ti kimutuham. Basol ko. Mama. Di kan agsaupay. Isupay apakabanlo ka. No bilang dakas tigasat ko. Ah, may pamuspusan tungatamat ni Kathleen ti panagawit na. Uray bang kayak ton makita na. Iko. Mabalin ng tupay ti makiasawa manan. Oh. Kaububingan na. Kan awan pa'y anak mi. Apay nagsagsangit ka, Kathleen. Anya ka diti nagsaritaan nyo kininiko. Apagbiit lang ti panagsarita mi kanindi ko manang. Marigatan nga agsao. Masakit ka nung ngamin. Anya? Ti pagladingitak. Agpapakada. Ikarigatak ka no ti agawid. Tama nga numatay. Katuray bangkay na laang ka no ti makita. Anya ka no ti sakit na. Nagpulon iti awan sarday apa naging inom na. Aday patulod ni mama aladawan ni Nico iti messenger ko manang. At tuyo. Kita man. Imutong matlaunay ni Nico. Maasya anak pa iti lang anak. Oh. Nakigtot kayo sa akin di nakakita kanyak, papa. Saan ko nga lalaya da ito eh? Si Bibiyagak pa eh. Apay ngay may ka diti opisina. Kabalam ka din? Ay na, Jack na igawid. Nagpilit ngayon may diti opisina. Madmadin, wag tali na ada kijibalay. Noan niya lalitan ti papampanunot ko. Amangan no di mo pa ikabalan ti agtrabaho, iho. Naimbaganan ni Nico. Saan mo ta nadagsan ti trabaho na diti opisina? One market dia. Ni Bart dito ha. Mabit lang papa, mama. Oh, sige. Hello? Oh, apeng inawagan nak Bart. Kaya't mo nasamat lang apan ka nos bibiyagak pa eh. Nagkapuha kayo balayo, parts. Kung nati katulong nyo. Karurora yung ano kinimamang mo. Himay kami dito opisina ni papa. Kapalam ka din tagtrabaho? Ikarkarigatak parts. Balbari ba kon? Uray kumamat si ka Bart. Bareng agkita kami pa iti asawak. Sige nga, Rodan. Baliwak na timawagin ka. Okay, Pards. Agyaman na kitiawag mo. Bye. Kalkalpas mi anang rabi, Kathleen. Narabyan kami nga minasimangpat ken papa. Maragsa ka na ka makaammo ka dagiti aramidam, Nico. No idi ko mapay ana utob ko dagiti bidgot ko. Santa ko managin na dayo. Adayo akman iti matang mo. Asidit ka diti puso. Ayayatan ka unay-unay. Ayayatan ka mat unay-unay. Pakawanan na ko makadagiti nagkurangak yan ka. Makalwa ak iti ragsak ko, Nico. Marig na akong ti kaadak ti tapuso. Lumabalin na ko mga arakupan ka. May di makunahin kan ka, Kathleen. Oray adayo tayo titunggal maysa. Tinapat ka. Marig na tatiragsak iti tunggal maysa. Kang runaan na. Agin inayat ta. Kat ikararag ta.
Sabay ko mata umadanin nga kita ta. Wen, ikarkararag ta asapil ako ma. Tamalpasan dito a pandemya. Iti kasta. Agden natan tumanan asirarag sa Kathleen. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken addaan napidot yo nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dito nga video ken ag-subscribe tamit din tapno mangigam tumanen tayo sumarunungan kami patangatang agyaman na pagayam.